Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng ngwentuk Satgas Penanganan Pangan, risampun pemerintah pusat ngwedarang indik krisis pangan ring makatah daerah. Tim Satgas maosang, yening panyiagayan pangan ring Buleleng kantos mangkin kantun aman, pamekas bawang, pedes rawit, miwah telur ayam. Tim Satgas Penanganan Pangan Buleleng nglaksanayang sangkepan antuk mligbagang indik krisis pangan sane mamargi ring makatah wewidangan ring dura Bali. Patut kauningin, krisis pangan sane mamargi punika utamannyane ring kawentenan telur, pedes rawit miwah bawang. Nanging ring Buleleng kauningin panyiagayan pangan utamannyane bawang, telur miwah pedes rawit kajantenang kantun aman. Tim Satgas pacang maseseleh ka wewidangan sane mroduksi pangan inucap makadi ring Grokgak antuk produksi pedes miwah ring Pakisan antuk produksi bawang. Selanturnyane tim Satgas pacang kakepah dados tetiga pahan ring sajeroning nyelehin tetiga wewidangan antuk mastikayang kawentenan pangan majeng krama kajaga becik. Lianan punika, akeh pangarsa makatah komoditas punika taler ngawinang arga pabuat pokok ngemalang. Pikobet inucap molihang uratian saking Satgas Penanganan Pangan Buleleng. Untuk memonitor sentra-sentra produksi di desa-desa yang memang menghasilkan tiga komoditas tadi, seperti misalnya cabai, ada di Pemuteran, Sumber Kelampok misalnya, seperti itu. Dan juga di timur ada produksi bawang merah dan cabai di Pakisan dan Kebutama. Itulah besok yang kita mapping untuk dilaksanakan monitoring terhadap kemungkinan kerawanan krisis pangan yang terjadi. Astungkara di Buleleng tidak terjadi itu. Karena laporan harian kami dari berjenjang, dari bawah di tingkat kabupaten mengambil, tugas-tugas kami mengambil data dan disampaikan ke pimpinan, dari pimpinan menyampaikan ke provinsi dan sampai ke pusat. Itulah yang laporan harian yang sudah ada. Astungkara di Buleleng masih surplus terhadap kemungkinan kerawanan-kerawanan pangan tersebut. Komang Yuda, Bali TV.